Nilaini, April 29. Tuni ading Job a lian 19, a neu 5 pan 12. Pasian in kei hong thuaksakin, ama ngen tawh kei hong khuhlam thei un. Job a lian 19, a neu 6. Thungetna melsel. Galpi nihna lai-a Auschwitz kici galmatte a kikhumna ah a tungkha Elie Wiesel in a upna khahsuah hi. Tua munah amah le midangte thuak gitlohnate hangin, "Itna Pasian aw, koi-ah om na hi hiam?" ci hi. Aman Pasian a hopihna ah, "Ka neu lai-in mi kiang pan na tampi ka lamen ngei kei a, ahi zong nang kiang pan na hoih tampi ka lamen kha," ci hi. Ahi zong a nung ciangin Wiesel in a upna khahsuah ngei lo ahihna kiphawk kik hi. Aman thuthang laigelh khat kiangah, "Pasian um ka hih manin ama tunga a heh hi. Tu dong mah heh lai ing," ci hi. Om ci-a na up loh khat tungah na heh ngei kei ding hi. Pasian tung hehna pulak cih pen lamdang suah na sa phial zongin Lai Siangtho sunga mi siangthote in zong na tua ci uh hi. Jeremiah in, "Topa aw, kei nong khem," ci a, David in, "Hong mangngilh paisuak ding na hiam?" ci hi. Job in zong, "Pasian in kei hong thuaksak," ci a, ama tuahsiatna thu ah Satan mapanna phawk kha loin Pasian pen a gilo suahin mawhsak a, thukhen zum nangawn tun nuam zah dong ahi hi. A nung ciang Job in ama theihna kicing lo cih a theih hangin ama lungsim phawnnate, thuaknate Pasian in tai lo cih zong i phawk ding thupi hi. Elie Wiesel in Pasian a dotsam hangin, "Kilemna bawl ni, nang tawh sawtveipi i kikhen nopsa kei lua ing," na ci hi. Leitung haksatnate bangcia Pasian in beisak lo ci-in ama tungah i heh kha ding a, ahi zongin ama tungah i pulakte pen thungetna melsel zong na suak thei veve hi. Tua in Pasian phat cih bek hi loin hehnate zong ama tungah i tunpih ding a deih Pasian tawh hong kinaisak thu zong ahi hi. Bang hunin Pasian tungah a heh na hiam? Job tangthu in tua na hehna hoihtak pulak theih nading le mantak muh theih nading hong bangci huh hiam? Kong it Pasian, hih leitung haksatnate hangin ka hehsuak mah taleh nang kong muang nuam zaw hi.